Mae ein stori yn dechrau amser maith maith yn ôl, yr amser cyn teganau, coed, adar ac anifeiliaid. Mae ein stori yn dechrau cyn pobl fel chi a fi. Mae ein stori yn dechrau mor hir yn ôl, roedd hyd yn oed cyn adeiladu castell Caernarfon. Cyn bod dim byd arall, fe greodd Duw y byd, ac fe ddudodd o, ew, mae o'n dda. Ond roedd y bobl wnaeth Duw, pobl fel ti a fi, yn siarad yn gas ac yn llawn drygioni. Byth yn dweud sori, dim ond bwlian a'i geiriau, fel allai Duw a phobl ddim bod yn ffrindiau. I fod yn ffrindiau eto, roedd gan Duw gynllun. A'i gynllun sbesial oedd anfon i fab ei hun. Roedd merch o'r enw Mair ar ôl blynyddoedd meithion, y fair sy'n y Beibl, nid Mair tref Caernarfon. Un dydd, cafodd Mair ddychryn pan naeth angel ymddangos. Mae gennau newyddion da, ac ew mae o'n dda, wir i chdi. Fel y ddawodd Duw, bydd babi'n cael ei eni. Roedd dyn o'r enw Joseph, yr un roedd Mair am briodi, ond sylwodd Joseph bod bol Mair yn tyfu. Sylwodd ar y bwmp bola mawr, sut ddaru hi'n ddigwydd? Crafodd ei ben. Oedd Mair yn dweud celwydd? Un noson a Joseph yn cysgu, daeth angel ato i ddwedyd, bydd babi Mair yn cael ei eni o'r ysbryd. Mae gen i newyddion da ac ew mae o'n dda, wir i chdi, fel yr addawodd Duw, bydd babi'n cael ei eni. Felly aeth Mair a Joseph, ie, y ddau ohonynt, yr holl ffordd i Fethlem ar ei hint. Pan gyrhaeddon nhw Fethlem, roedd Mair ar fin cael y babi, ond i'r babi a fyddai'n frenin, doedd dim lle yn y lleti. Yn y diwedd, daeth y ddau o hyd i leti, yr unig le ar gael oedd cornel mewn beudi, gyda'r holl anifeiliaid, ond yma ar y gwair, fan hyn gan Ediesu. Roedd bugeiliaid ar y bryn yn ôl yr hanes yn gofalu am ddefaid yn meindio ei busnes. Ella'n syllu ar y lleiad, ella'n sgrwbio ei sgidiau o'r pŵ-pŵ dafad. Ond yna'n sydyn digwyddodd rhywbeth od o rywle daeth angel i'w cyfarfod. Peidiwch bod ag ofn, dyna ddweda i. Ewch draw i weld y beidi i ddweud helo wrth y babi. Roedd seryddion, pobl ddoeth, hefyd yn rhan o'r stori. Roedden nhw wedi teithio'n bell iawn. Daeth y seryddion o hyd i Iesu yng nghanol yr anifeiliaid i gyd, a rhoesant iddo air, thys a myr, anrhegion, crand a drud. A plygodd y seryddion i lawr i'w addoli. Tyfodd Iesu o fod yn fabi, i fod yn hogyn ac yna'n ddyn, ac fe wnaeth bethau anhygoel hefyd. Gwnaeth bobl sal yn iach a dweud storïau anghyffredin. Cerddodd ar y dŵr a throi'r dŵr yn win. Ac wyt ti'n cofio'r amser yna, amser maith maith yn ôl, pan doedd pobl fel ti a fi ddim yn neis iawn, yn gwrthod dweud sori ac yn bwlian ein gilydd a'n geiriau. Fel na allai Duw a phobl fel ni fod yn ffrindiau. Roedd gan Duw ffordd i'n cael ni'n ffrindiau unwaith eto. Biesu fyw ac fi farw droso ti a throso fi. I gymryd y bai am y pethau drwg wnaethon ni. Daeth yn ôl yn fyw. Rhowch bump mawr i Duw. Achos ew, y newyddion da yw fod Iesu yn fyw. Felly peidiwch dychryn. Na chrynu, paid bod ag ofn, bydda fi gyda chi am byth, medd Iesu. Nid jyst am chydig, ond bob amser, am byth. A dyna pam fod Dolig yn ew newyddion da, wir i chi. Fel wnaeth Duw ei addo, daeth Iesu atom ni.